Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob na, hnub no kuv yuav muag kuv lub tsheb ntawm no na, muag ib txheeb xwb na. Hnub no yog 135, tsheb Exciter, yuav muag yav ib txheeb xwb na. Leej twg nyiam no ces comment hauv qab no, hauv qab zaj video no kuv mam li nrog nws tham na. Lub no ib txheeb xwb na. Lub ntawm no yog Exciter, npiam Kuam Neeg na no na, npiam xov tsheb yog 14 no na, muag ib txheeb xwb na. Lub no muag ib txheeb. Mus tau lawm. Ub, tsis ci tsawv, mus tau ib txheeb. Mus tau ib vam kev xwb na. Muag yav ib txheeb xwb, yog leej twg nyiam no ces ho pab bình luận thiab zaj qab video no na, zaj no ib txheeb xwb na. Ho yog leej twg nyiam no kuv kuj muab no thiab na, lub no kuj yog ib txheeb xwb thiab. Lub no mas yeej tseem tshiab kawg na, qhuav yuav xwb na lub na. Tab sis laj caj lawm xav muag ib txheeb xwb na. Leej twg nyiam los kwj tsij meem saib. No yog npiam 26 na, yog npiam Xas Las na no na, muag yav ib txheeb xwb. Tsheb no mas yeej tseem tshiab kawg, lub no kuv nyuam qhuav yuav ntawd no na, xe ceev tsum no no na. Nyuam qhuav mus tau 3800 kev xwb na. Muag yav ib txheeb xwb, leej twg nyiam no ces pab saib zaj no tas no ces ho pab comment hauv qab no, nyiam no ho yuav na. Muag ib txheeb xwb, peb pheej yig xwb. Laj caij dhau, dhuav caij dhau lawm. Muag ib txheeb xwb, yog nyiam no ces ho pab ua tin nhắn rau Facebook na. Kuv lub Facebook nyob ntawm kuv lub trang chủ, yog leej twg vau no ces ho pab subscribe rau kuv zaj video thiab, comment thiab chia sẻ ntau ntau, yog kuv mam li, leej twg nyiam no ces ho alo tuaj kuv mam li muag na, ib txheeb xwb na. Lub no na, ib txheeb kiag xwb, ob lub no puav leej ib txheeb, lub no mas yog 135 na, ib xais na. Leej twg nyiam no muag yav ib txheeb xwb na. Seb nyiam lub ntsuab los lub dawb, lub dawb thiab lub ntsuab tib tus zav tib tus nqi xwb na. Ib txheeb kiag xwb ntag, tsis tshaj ib txheeb kiag li ntag. 100% yog ib txheeb, yog xav pom ze me ntsis kuv mam tso ze me ntsis thaij kom thoob thoob lub tsheb rau peb saib na. Seb ua cas kuv ho muag ib txheeb, kuv caij tau ntev tsawv lawm los ntag mas. Nim no yus nyiaj ntau dhau los nyiaj tsawg dhau yus tsis xav caij na yom, ces muag ib txheeb xwb. Thaum kuv yuav mas yeej kim ntag, tab mas muag zaum no qub ces muag ib txheeb xwb. Leej twg nyiam ces pab comment, chia sẻ, subscribe rau kuv zaj video ces kuv mam li ua ti comment hauv qab no kuv mam li chọn ib tug twg nws nyiam tiag tiag, muaj siab tiag tiag, chia sẻ kuv zaj video ntau tiag mas kuv mam li hu điện rau ntawd na, tseg nws tus xas mais hauv qab no na, tseg tus xas mais hauv qab zaj video na mas kuv thiaj li paub tias tus ntawd nws nyiam los tsis nyiam. Tseg na, lub no mas kuv yuav xwb no mas mus tau 3804 kais xov xwb na. Tsev điện tử ntawd na no na, ZX na no na, lub no X-Size, 135, yav ib txheeb xwb ob lub na. Kuv tso deb kom nej pom kom thoob plaws na, ob lub tsheb na, yav ib txheeb xwb na. Leej twg nyiam no ces pab chia sẻ kuv zaj video thiab comment thiab like na, bấm like rau kuv na. Tas ces comment seb yog tias nyiam ces alo rau kuv na. No xwb, sib ntsib dua.